Kayla! Yes, mommy. Come here. What, yuh alright? Yeah, mi alright. Yuh ready to sleep? Mm-hmm. Oh, doze off. Mi want yuh go down a yuh auntie fi mi. Yeah. Alright. When yuh tell her seh mi a borrow money from her, 'cause mi nuh, nothing nah go on right now. Oh, so much money fi borrow? Tell her seh mi want $2,000 fi borrow. $2,000? $2,000. Tell her seh mi want mek she get it back weekend. Please. Tell her seh a emergency, mi really need it. Alright, mi soon come back. Yeah. Thanks. Yeah. Auntie Jessie! Auntie Jessie! Yes? Good morning, come here. What? Mommy seh mi a borrow $2,000 from yuh, please. Buy something. Where yuh mother deh? She down a yard. She a do down deh? She nuh do nothing, just left her down deh now. So yuh mother feel like mi have money when mi don't? No, she just seh mi fi come ask yuh, yuh know, so I ask. But yuh just come and tell mi seh mommy seh she borrow, yuh know seh mommy seh if yuh have no money, yeah, yuh know, yuh just tell mi like yuh know seh mi have money deh, yeah. It's crazy. Yeah. My last $2,000, a 5 grand mi have and I see deh. Yeah. Tell her seh mi have some stuff fi start with Saturday, so she have to go mek mi get it back before then. She seh she will mek yuh get it back weekend. Alright then. Yeah. Later. Yeah, later. Hey, wah gwaan, bro? Yuh know seh mi did borrow one 15 grand from my girl deh weh day and she want it back, yuh know, and mi short a 3 grand. Yuh can gi mi 3 grand? Mi never yet can call pon yuh, bro, and yuh can lend mi a money. Yuh stay so, man. Yuh don't even know, dawg. I want $8 lace, man. Dat nuh enough. I'm small young girl, come with money, man. Look at me. Hey, wah gwaan? Nuh deh. Yeah, weh yuh a come from? Come from mi auntie. Yeah, weh yuh did money? Mi mother send mi. Mi money down a auntie. And mi a play one game. What kind of game? Alright, no, some US. A real US, let mi see. I'm a con artist inna life, yuh know. Give me money, give me money, give me money. A real US. Hear what? $20 fi $1,000. Rock, paper, scissors, we a go play. Alright. Alright. So put yuh two money dem. Yeah, so. Yeah, so we a put dem. Mi put phone pon it so dem nuh go away. Right. So if mi win, mi tek yuh two money. Yeah. If yuh win, yuh tek yuh two money. Alright, yuh ready? Right. Come on now, come here, win the money. You ready? Rock, paper, scissors, shoot! Mi win yuh. Mi win yuh. Give mi mi money. Yuh win, girl. Give mi the money. Come, do one next bet now. Come, do one next. Come now, come. Yeah, do one next. Hold on the money this time. Hold on money this time. Hold on the money. Right. Come. Alright, all our money this time. All of the money. All our money this time. All of the money. Ready? You ready? Rock, paper, scissors, shoot! Bamba! Mi win the money, dawg. Give back one game we a play now. And mi win the whole of the money this time. And mi mother money. But memba, yuh know, yuh win the first round, yuh know. And mi come and win back the money. Mi mother deh go beat mi. Just give mi it now and next time mi see yuh, mi give yuh it back. No, girl, mi can't give yuh back this. Sorry. I'm gonna pay people dem dem bill now. Look more. What am I business, man? Look more, man, are you fool? Let me win your mother money. Father God, what mi a go do, God? Don't go tell mommy now, you know. Yes. Tell mommy seh Auntie mi have money. Mommy! Oi! Come here. She seh she nuh have no money. She wish she coulda help yuh, but she nuh have no money at all. The last money she use, she nuh have no more. What yuh mean she nuh have no money? She seh she nuh have no money at all. And a last week she get her partner. Mi nuh know. I mean, she buy nothing with her partner. But anyways, if she seh she nuh have no, so mi sister really a deal with mi? No, no, she seh she nuh have no money and she use her last money deal with some personal business. So she nuh have no money at all. Alright, mi haffi go think where else we can get a piece of money. Alright, go on in. Alright. God know. Good evening. Yuh nuh afraid a dog, yuh just come in. To mi used to yuh yard, man. What happen? Deh, yuh know. Yuh see, a money when mi borrow, mi carry back, man. Yeah, 'cause mi broke right now, yuh know. short yuh $1,000. No. No, dat cyaan work. Because when yuh a come lend mi di money, mi seh to yuh seh mi have things fi deal wid. See how mi tell yuh, I seh thing, mi tell mi dis seh mi have something fi deal wid. So yuh know why mi nuh lend yuh di money? Yuh know why? Why? So unu can keep di money fi mi, seh mi ready fi it. Did I? Yuh nuh come tell mi seh yuh short, because whenever unu a come borrow money from mi, mi gi unu everything. If yuh seh yuh want 10 grand, yuh get 10 grand. Mi never yet seh, see it yah, a 5 grand mi have. Mi understand wah yuh a seh, but just gi mi till about weekend. So mi nuh like lend young gyal money, yuh know. Alright, now my sister owe mi, mi seh, yuh know, she come down yah, but she short mi, hell and powder house, man. Yuh know mi a yuh good likkle friend inna di community, man. A true, mi, as a call mi, mi never have di money, a did just $80 US mi have, mi haffi hustle up. So what mi supposed to do with this? A just 1,000 a mi want, yuh know, auntie. It nuh matter, it nuh matter. Yuh cyaan seh a just 1,000. If a did just 1,000, yuh woulda find it, nuh true? True, yuh know, auntie. Nuh worry yuhself, man. Weekend mi mek yuh get. Thanks again, still. Yeah, man. Alright, weekend mi mek yuh get it. Hello? Wah gwaan? Wah gwaan, Papa? Yeah, yuh know seh a stress mi stress out, yuh know. And mi a look a money. Yeah, wah gwaan? How much money yuh have? Yuh cyaan lend no, how much yuh can lend mi right now? Ah, yeah, di deal is, yuh can gi mi a 40 US right now, yuh know. But a gi yuh back 20 pon it, yuh know, 'cause mi a want deal a go down and mi short a $40 right now, yuh know. Alright. A $40 alone, mi a think mi have one $45 right now. Mi a gi yuh $40 when mi a get it back. Today, man, a today, man, a sitten mi a go deal wid right now, and mi haffi have $40 US. Alright, mi go mek mi daughter bring it come. Yeah, man, send him right yah now, nuh mek him delay right yah now. Yeah, man. Alright. Sweetie. Yeah. Come here. Look pon di dresser deh, seh yuh see $40. Tek it up and carry go down deh so go gi Papa fi mi. Nah. Yeah, do it fast. Soon come back. Alright, babe. Wah gwaan, bro? Bwoy, right now, mi owe my woman di $1,000 same way, yuh know, bro, God. If yuh ever know mi get di money deh. One likkle girl weh mi know her mother from a long time, man. See her wid a 2 grand inna her hand and trick her and tek weh 2 grand, bro. Hold on deh, see mi a come up fi road again, come like a mi lucky day again. So call him back, mi bro. Wah happen? Nothing happen. Weh yuh a go again? Mi a go fi Popeye. Oh. Mi a play one game, but mi nuh have di money pon mi, yuh know, mi have 200 US. But mi nuh have di money pon mi. So yuh waan play game and nuh have no money? Girl, yuh know mi gi yuh money once yuh win. Mi haffi gi Popeye money today. Mommy send mi fi Popeye. Alright. Mi play game, mi gi yuh 250. So yuh get $50 free. Weh mi get it? Mi have di money down a mi yard. So we play di game and now. Mi come yah yard fi di money. Yuh come down a mi yard fi di money. What kind of game mi a play? Yuh waan do rock, paper, scissors again? Mi too like a game, yuh know, 'cause mi ever deh lose. Come, man, mi money down yah. See money yah, yuh know. Much yuh seh yuh gi mi back again? 250 US, girl. Mek sure seh yuh have money, yuh know. Yuh must have money, 'cause yuh a con artist. Yuh know mi have di money, yuh move so. Mi waan get mi money, yuh know. Come, man. Come. Rock, paper, scissors, shoot. Father God. A mi win, yuh know. A mi win. God. Move out front of mi face. Move out front of mi face. Father, so nuh game mi and yuh a play and mi win. Every time seh yuh deh win. A luck mi a, man, a luck mi a. Tell yuh mother mi seh hi. No, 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 tell mi, tell mi mother no, tell yuh mother mi seh hi. Ratty. Tell yuh mother mi seh hi, see? Tell mi no hi, man. Bumboclaat, mi dawg, a yuh mi a come check, yuh know. Hey, every day mi see yuh. Mi see yuh. That's a one thing with yuh. Yuh never can stop cuss. Anyway, yuh borrow some money from mi and a hit mi want right now. See $20, see $40 yah. Mi a move so. Listen mi, mi nuh run joke. When it come on to money, mi nuh run joke. Remember seh mi always borrow from yuh and gi yuh back, yuh know, man. Yuh a move so. See, a one mosquito, mi clap him fi yuh. Bloodclaat, mi suck out yuh blood. Mek him tek likkle blood, him cyaan tek as much. Listen mi. Yuh stop. Mi hear seh yuh a go round and a tek weh di likkle youth dem money every stop it. Alright. Gi mi back di money since yuh a hear dis thing. Mi nuh like yuh, man, yuh fi, mi tell yuh now, one day, yuh know, somebody going gi yuh a good lick. Stop it, man. Work, go look a work, stop borrow and then rob other people fi it. Yuh get back yuh money, though? Yeah, mi glad fi it. How long it tek mi fi get it back? Just 2 week, man. Yeah, man. Right. And when yuh tell mi seh mi did a get it back, di next day. When mi a borrow people money, yuh know. Right now, mi call my friend down di road, yuh know. Cause him daughter fi carry one $40 come gi mi right now too. Yeah. So, mi waan put it and put everything together. Mi see much mi have in all. Mi think mi have about 200, almost 200. So, she fi gi mi, I nuh got di money. Don't worry about that. She fi gi mi 40, so mi can put it pon it and mi a go check Jesse, see if mi can get a likkle thing too. Bloodclaat, a seh talk bout more Jesse, $1,000, yuh know, man. Him tell mi bout dat. Him tell mi seh one young girl, mi nuh know who. So Jesse a walk and chat people. No, listen, it's when yuh a borrow from blackmailer, a matter of fact. It come with a cost. Yuh cannot walk round and borrow from people and expect dem go chat yuh. Cause if yuh tell dem seh yuh a come pay dem tomorrow, dem tell yuh seh yuh name reach out a Bill Road. True, man. Yuh never see Spice and di whole a dem pon billboard? Yeah, yeah. A so yuh name go reach pon it. Yuh fi learn fi look a work. True, man. And every day mi can lend yuh money, yuh know. True. Mi nuh have it. Yuh a good friend to mi still. Same way yuh work. Yuh talk bout dat. Mi broke, yuh know, mi don't know if mi can find somebody get a dollar borrow from, yuh know. No, yeah, again, yuh cyaan do dem deh sitten deh, man. Yuh cyaan do dat. See, mi just pay yuh back and mi nah no money, not even food mi nah have. So why yuh nuh go look for work then? Mi nah work under nobody. No, mek mi teach yuh something. In life, mi always tell myself seh, mi wouldn't work fi nobody, but mi a tell yuh di truth. Yuh haffi start somewhere before yuh have yuh own. And yuh see all dem people dem weh rich. Some a dem lucky cause dem born inna rich family, so dem nuh haffi work. Yeah. But di one dem weh start it before, dem haffi start from peanut cart and dem start pon walk foot. Oh, man. So as a young girl, yuh fresh and yuh young, yuh can, mi nah tell yuh fi go look bar work. But yuh can get a, well, sometimes supermarket work, not really, but yuh can help, yuh can stop a gap. Yuh do dat. And yuh sort out yuhself, pay yuh tax. Go a NHC, buy a likkle property. When yuh pay off dat again, yuh work again, yuh pay off dat, yuh build a likkle function yuh can do here. Yeah, man. Backside, and yuh a borrow. But yuh know dem, when yuh charge di woman dem a piece a money, dem a bawl yuh down and waitress a hard fi do, yuh know, man. Money, money, waitress a nuh easy, yuh know, bro. And yuh know dat too, yuh know, man. No, listen mi, a dat wi do nuh people. Yuh see when time mi a charge people fi do hair, wi nah charge one big old high price. If a mi and yuh a go nearest part somebody a run one hair shop, if dem a do hair fi $5,000, yuh do it fi three five. True. Mi tek yuh advice. Because yuh nah lose nothing. Yuh do it fi three five, a just one hair yuh a sew inna somebody head, yuh chum, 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 chum. And a like seh yuh a bun whole heap a currant. True, man. Yuh do it out a door too. Yuh nuh haffi bun left light. Yuh don't try fi kill poor people. A girl come fi do dem hair and a 10 grand fi di hair. Yuh tell dem seh, "Alright, yuh wah? Mi tek a 8 grand from yuh, mi nah kill yuh." Yeah, yeah, yeah. Or mi tek a seven. Cause yuh nah lose nothing. True, man. A nuh fi yuh hair, a dem buy dem hair. A di only thing yuh a use a yuh hand. Yuh cyaan charge poor people, so yuh charge dem reasonable. If yuh do it so, look how much money yuh mek. True, man. Yeah. But anyway, mi a go up a mi yard because him daughter glasses deh pon di way a come how long. From, yuh know how long mi up deh a wait, and mi haffi lef di yard fi come down yah so fi come look fi yuh. But mi a go up deh right now go see if him a come. Alright then, mi a go down di road yah. I waan know how mi can watch di likkle girl. Mi? Oh, yuh just a come back. Mi go down deh, mi top up di rest and call mi friend dem. Stop a talk to one a yuh friend dem, and mi send yuh out how long? Mi go down a Popeye, mi give Popeye money, but him seh nuh fi check him for today, check him for next week. So stop deh. And him a tell mi seh a today. So how Popeye deh tell yuh different story? Mi nuh know, Popeye just tell mi seh fi tell us fi check him back next week because him now busy. Him nah go deh deh. Him a go a town. Man, gwaan in, gwaan in, cause mi cyaan stand yah, yuh know, likkle girl. Yeah, but I nuh check him today, no, next week. Gwaan in! And tap him eyes. Cyaan stand yah. Call Popeye and find out wah deh gwaan. Bwoy nah answer him phone. Alright. Mi go, mi soon link him. Watch ya. One B, wah gwaan? Watch ya. Watch ya, one B, wah which one? Yuh know how long mi waan see yuh? Fi wah? Yuh tek mi fi poppy show. Come on, man. Weh mi money deh? Which money? Weh mi money deh? Bout which money? Yuh nuh tell mi dat mi send mi daughter come lend yuh money. What day? $40 US. And yuh tell mi seh yuh a mek mi get inna di same day. Ashley. And yuh nuh mek, no, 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 Ashley. Listen, no. No, weh mi money deh? No, listen. Mi nuh wanna hear nothing. When mi call yuh, seh mi a borrow di $40 from yuh, yuh tell mi seh yuh have $45 US, right? And yuh seh yuh a send di $40, mi seh, hurry up. Mi never get no money. Mi nuh see no daughter. All mi business go down. A better see di worst side a mi. No, fi real, no. Mi a big woman, mi nuh have no lie deh tell. No, mi send mi daughter wid di $40 to yuh. And mi daughter carry di money come gi yuh. And him can gi mi? Of course mi daughter gi yuh di money. After mi not hallucinating, mi know seh mi daughter gi yuh di money. And yuh sure seh him gi mi? Papaya, mi talk to yuh pon di phone. Right. Now yuh and mi did a discuss pon di phone. And yuh hear mi call yuh back, seh mi get it. Well, yuh never call mi back and seh yuh get it. But mi know mi daughter bring di money come gi yuh. Yuh sure seh? Mi sure, Papaya, mi daughter nah lie to mi. No, man, something nuh right. Mi want mi money, Papaya. I need my money. Mi tell yuh seh a $50 alone mi have. If I can remember. A 45 yuh call mi and tell mi, mi seh, alright, send di $40 come. Your daughter never come. Papaya, mosquito deh bite mi up out here. Mi need mi money. Listen mi. Yuh see, fi mi and yuh, I go to your daughter and I drape him up. I ask him one more time. I did not get the $40 US true. I'm tell yuh, yuh see, same day, a one girl did Swear pon di Bible seh yuh nuh get it. I swear pon di Bible seh mi nuh get di $40 US from your daughter. A one girl weh borrow, yuh know, go round and borrow from people. And she mi collect $40 US from weh she owe. So mi daughter never carry di money come gi yuh? No. Yuh see mi deh yah, Chain. So mi daughter nuh bring no money at all come gi yuh di day when yuh call mi, Papaya. I tell yuh seh yuh nuh gi mi no money. Yuh nuh gi mi no money. After mi collect di $40 US, mi go down and your sister go collect mi money dem weh she a pull up. Mi not even know what fi believe at this point, yuh know. No. But mi a go go to mi daughter. And mi go ask mi daughter. Yuh see, if mi find out seh a yuh deh lie to mi, Papaya, and tek mi money, and mek mi daughter carry money come gi yuh, yuh nah go like it. As big as woman. Mek mi go di road. Come on. Cause mi pass mi up di road. Grieve. Come on, walk up, man. Oh. Tell mi fi nuh walk up, but so mi grieve. Yeah, your sister there. Yuh nuh see him daughter? Stop that, sir. Stop that, sir. Stop that, sir. How this now? Normally when yuh come pon it, dem tek that route deh, right? But because yuh know seh mi live that route deh, yuh come up that route yah. Today a nuh day, true mi nah come look fi yuh. Mi know seh mi a yuh sister, mi a bigger fish fi fry. Come. No, wait, no, man, relax yuhself, man. Come, yuh haffi go pay mi. No, yuh haffi go pay mi. No, pay what? Pay yuh fi what? Is either yuh tek mi fi joke, or yuh a likkle thief. No, yuh bright. Weh di money deh? Back up, back up, back up. Your sister. Because yuh act like seh yuh nuh know bout my money weh mi a talk bout. Mi nuh know bout no money weh yuh a talk bout. Yuh nuh send yuh daughter come to mi, come borrow 2 grand? Mi? No, listen to mi, man. Mi nuh run money joke, and yuh know mi, mi and yuh grew up together. Mi tek yuh last 2 grand give yuh, yuh know, girl. Mi? Alright. And mek mi tell yuh, mi know yuh know bout di money now, cause it strange fi yuh come all di way up here. So yuh nuh normally walk, yuh see yuh walk round, so weh yuh a do up here so? Come borrow no money from yuh. Listen, yuh see weh dem mean? Yuh send yuh daughter come borrow mi. Him borrow money from mi. Mi give $40. But yuh daughter nuh carry no money come give yuh. Big man. Mi and yuh sister, mi coulda call yuh and tell yuh seh mi want money. Well, mi and yuh sister, weh yuh tek di other route for since yuh know seh round deh, seh mi live, yuh did even pass and seh, hey, yes, mi did call yuh. Mi memba, oh, mi memba di day when yuh deh talk. Di day when mi tell mi sister seh fi come borrow, mi daughter fi come borrow $2,000 from yuh. And mi give her di $2,000. And yuh never send di money come give mi. Send di money. And mi know seh yuh get yuh partner di week before. Mi memba. What yuh mean by mi nuh send? No, what yuh mean by mi a liar? Yuh never send no money. Listen to mi, mi and yuh sister, listen, nuh bother come inna dis right now. Mi and yuh sister, mi nuh want mi have nothing, yuh know. Listen, man, yuh send yuh daughter come, yuh know. And mi give her di money, mi tell her seh, mek mi get it back by Saturday, because mi have some things to do. Likkle bit after dat, mi friend come to mi weh did owe mi, yuh know, and she bring di money come and she owe mi $1,000, and di money mi use start up mi business. Yuh see, if a yuh mi did a wait pon fi start up mi business, mi business woulda spoil. And if I was waiting on you to start up my business, my business woulda rotten. Which business? I give yuh daughter di money. No. I give yuh daughter di money. But mi daughter, something nuh go on, something nuh right, brother, because mi Yeah, yeah. Mi what? Yuh see mi daughter? Him tell mi seh now him send him daughter wid $40 US come gi mi. When mi come down deh, Tio. Kayla, so a Kayla did it? When mi come down deh, Tio. When mi come down deh, Tio. Kayla nuh carry no money. Kayla tell mi seh yuh seh yuh don't have no money. I give di money to Kayla, yuh know. Oh, I give di money to Kayla. Yuh know mi nah do dat. I'm tell yuh something. Mi nah eat, yuh know, mi seh anyhow mi buck yuh, mi ask yuh fi money now. Yuh see yuh pickney can put yuh inna problem. And yuh see, and mi just a tell him, yuh know, seh mi come down a yard and tell yuh seh mi nah get di whole a di money fi start up, mi a start up, because mi call yuh sister fi di $40 US and him trick mi seh him a send him daughter, and him daughter nuh come and walk out, and walk di whole globe. Hit her up. Wait till I hold on. Yuh see wah mi a try show yuh? Mi not even can talk to yuh right now, to mi. Mi sorry, mi sister, mi sorry, yeah, mi sister. Because honestly, mi need di money fi start out, yuh know, start out, yuh know. A true we a family, mi nuh come round yah long time now. Just like that. All when yuh see wah mi daughter deh put mi through. Mama, mi can't tell. Unu love mi, mi a go see mi daughter. Yuh nuh operate good as a big sister, yuh know. Yuh haffi go job Kayla, yuh know. A glad yuh stop we, yuh know, 'cause God know. Mi did a plan fi rock her two fist, yuh know, 'cause him a call down thief pon mi. Mi, big man, a thief pon mi. Mi nuh understand wah a gwaan. And dat likkle pickney name Kayla, yuh know. A big girl, yuh know. How she fi do dem something deh? Mi a run money joke, mi a work too hard. So she really You understand? Yes, di girl come to mi and she seh, "Mommy seh so and so." I gave her di $2,000, last 2 grand mi have. You understand? And mi tell her seh mi get back yuh money by Saturday. You see? Alright. So yeah, now. Remember seh yuh seh yuh give mi likkle money, yuh know. So mek sure tomorrow when mi come fi yuh, mi get it. Listen to mi, man. Listen, nuh run money joke. If mi seh a tomorrow, a tomorrow. Yuh think mi and dem a di same thing? Alright, then see yuh. Alright. Man, broke, yuh know. A so mi likkle friend. Wah gwaan? Mi deh, yuh good? Eh. So wah gwaan? Why a di phone dem one gyal dem nuh have no money? Mi nuh have no money, no, but wait, give mi a minute. Mi go collect one likkle $5 US. Yuh waan gamble dat? $5? $5? Mm-hmm. Yuh sure $5? Alright, then mek out. One $40 US in total, overall. Mi got 5 yard. And collect money from mi mother. Girl, if mi win, yuh haffi carry money come gi mi, yuh know. If yuh win, mi carry money come gi yuh. And yuh know seh yuh a go win. Mi nuh waan gamble yuh phone. Yuh always win, so why yuh nah go win now? Alright, gamble, gamble. Gamble yuh phone. Right. Girl, if mi win, yuh haffi carry money come, yuh know. Hmm? Yuh waan get money, man. Nuh worry yuhself. Come. Rock, paper, scissors, shoot. Bumbo. Right. Phone. Mi cyaan gi yuh. Listen to mi. Nuh mek mi jape up yuh out yah. Gi mi di phone. When yuh gamble mi money, mi nuh seh nothing fi yuh yard. A wah dis? I'm just, look a girl. What? Carry phone come now. Mm-mm. When, when? Dis likkle gyal a really youth. Pickney really put yuh inna problem, eh? Hey, likkle gyal, come yah. Mommy, a wah happen? Mommy, a wah happen? Come here. Mommy, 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 put down, give me mommy. This. Where yuh get Mommy, this? Don't, mi need to. What the people? Mi seh nuh go borrow money and yuh tell mi seh yuh pick woman and no money. Which money? How comes yuh tek $2,000 and go gamble or go do this or do wah weh yuh a do wid money? Let mi tell yuh how it go. Wah yuh deh do wid money when yuh get? Let mi tell yuh how it go. Talk fast. Talk up. When mi go borrow money from yuh sister, she did gi mi di money. But mi a come, mi son a mi long time friend dem up di road. Girl. And mi go gamble and lose di money, but mi Come up yah so when yuh a chat and mi gamble back. Mommy. Weh yuh money? Weh yuh do wid di money? Mi go gamble it wid di girl and lose everything. Nothing nuh left, but memba, yuh know, mi gamble back di phone, mi win di phone. Yuh see money now wid Papa and Mommy, mi lose it up deh too. Yuh go gamble di wah? Mi gamble di money. And win phone. Yes, no, but a time so how much is a phone a value and cost? One good 100,000, mi nuh sure. 100,000? Yeah, a good quality phone. Mi seh mi go up deh, nuh touch it, nuh touch it. Nuh talk. Because I shoulda kick down yuh, I shoulda kick yuh down yuh. No, man, mommy. Don't never yuh do dat again. Mi nah do it again. And yuh see dis a money yah? Nuh even look pon it. I woulda buy yuh one likkle sweetie or dolly something, but yuh nuh have nothing deh get, yuh haffi pay yuh penalty fi something weh yuh do like a dis. Go along in, nuh talk, nuh talk. Don't talk to mi, likkle girl. Yuh nuh have no laptop, no tablet fi go pon fi di rest a di week. Yeah, right. Nothing yuh nuh have fi do. Yeah, long as mi And yuh go cut out dem braid deh. Yuh nah go pon di road again. Out order. I go send dis. Yeah, sorry about dat. Mi know seh di movie cut short, yuh know. Sorry about that. I didn't want to cut short, but yuh know, mi time run up. So mi have to come a Florida, yuh know, 'cause if mi continue pon di movie, movie woulda finish, but sometime mi cyaan wait pon some a di people dem come finish di movie. So mi seh, alright, yuh know, mi just run wid weh mi have. Right, so, yeah, Florida hot still, but mi hear storm a come a Jamaica, but hopefully this storm change yuh mind and nuh bother come a Jamaica. God bless everybody soul down deh. And di next thing, mi a go try to change up scenario. Drama, bun, cheating, schooling, everything mi a go twist inna one and mi a tek time shoot it. Sometime it cyaan be mi most a di time when time di movie don't come out good. It's because a di people dem, but sometime mi just don't waan shoot it back over, mi just work wid it because it tek a while to shoot wid dem. And once mi get a story, mi just work wid it. So this time though, mi a tek mi time, shoot it, and only at least post four a month, if a so mi haffi go do it, fi come perfect, at least 2 hour each week. Or we can shoot a 1 hour story in di line while di good one a shoot. But anyway, peace out. Yo. It's 7. Which part? Which part mi woulda order it? Depends pon di day weh dem come, yuh know, 'cause yuh know seh if it reach when dem a go at di time it get knock. Yuh haffi check and see if it go reach inna di time when mi deh. Alright, send mi weh yuh a go buy. Let mi check. When yuh nuh reach in time, yuh can't blame mi. Can do one day expedite, man. Yuh nuh waan pay fi dat. Yuh better pay fi it. Over here, if yuh nuh see no ship, di ship dem gone. Di ship dem probably deh asleep. Yep, dem asleep. Over here something. Maybe I see. No, mi nah no new movie out. Hopefully when mi go down, mi a have new movie. Alright.